omusoga ali eyo oba ayende ebintu bya Busoga ku lwaki amasaza gana agandi bona balangira era baida batyo okufuuka balangira mu masaza gaibwe ntandise ni Ntembe era nakukobera nti Ntembe okwetebwa Ntembe kuba naye yatembetanga ebika byona era Ntembe naba abayise waguma navaawo najja ku Bukooli era nakobera nti omwami yebayitanga Okali omwana omukulu wana mutukulu okuva ebonolo ne yavaamu isaze erye lya Bukooli era nakoba nti banaife abayise muna bona nakobere wa mukajanga luba muwulira Lubasi Road muwulira amaina banagodi gombye mwawulira ba Munulo abo bona bayise muna nakobera nti abo bava Kyaggwe era ye batuuka bona bafugazaawo olwoni kunonda idana nakobera nti abebonole bunanumba bona bavwere baida balumba bulumbe Busoga era omusoga yakoba ati buno busadda bona butulumbye munanga abayise abebonole bunanumba bona babaawo na irenga bona bayine bikebyebwe byendawulo kale gano tuli kujja ku kisigini owa kisiki banaife abayise igaga nkobe nakoba gano nti omwami yazala abaana 30 igaga bya Ruhanga ndawula munono omwali n'abalongo okwali Kayuni Kalange eyavaamu ekyalo Bulange era ndi nti abayise igaga muli kukiwuliriza bulungi gano kikobebwa nti omwami ono yegagula bwegagule okuva enenda nga abaana abeera balinga nga bampuitu era nga gatambula ajja yagata okugata n'okulemerayo bwe yatambula yaja yakoba atya anze lina amagagali era negagula era ekyalo bugagga kiriyo munange bwe yaja yasiima yatuuka eyo kikobebwa nti ye mwene yafa omwana we yebayetanga Muyinda gano kikobebwa nti yadema okwiza endole ya baba we enenda era yakuma ekiina yatamu ebisiki ebyomuliro era yatandika okutiisatiisa abantu nga omuntu amulumbagana ajja kumuta mu bisiki omwo era ole omusoga akobera ati oli kujja omusaadha ole yakuma ebisiki ewa kisigini kale munange abasiki mwabanga mwena mujire eyo aye gano abaana bano okujja eyo mwali mujire kukyalira kukojja waimwe nkono eyakonolanga obukonole kuba ono bamugulika mu unimpuga eyalinga azaala dada wa omukama namutukula okuva ebonolo munono omuli olulyo olwabayisingo malukidi mpuga kato kimera isimbwa wamala kaistola akondoza mukaidukira bukalamu na irenga banaifa aba primary tibatiro lwisi kukatola bukalamu gano kikobebwa nti unimpuga ono ne yali omwana asinga busiga mu balangira bona abayisengobi banange mweda kunsoniga tuli kwogera Lusoga omwana ono yali wantaka ino era ono kwikiriza abazungu yeti yaikiriza muzungu na irenga amaina aga Godfrey galiyo aga mugogere gonagono bage ekisilamu obage idino lero na irenga galiyo era abasada bamukobanga ate abasaiza bali kuiza ati mpulira era ekyalo mpulira kiriga gatiga kibale agali enina eyabayise mulondo galiwo yawe mpulira era oyeda kwetegereza nti eisaza lyankono nerisinga butono mu masaza gona olwokuba nti yeti yayikirizaganyanga na baganda be kyebasalangawo era ni mu Busoga lukiiko okutaawo lukiiko gane Bugembe yeti yakikanga era ye ebirowoozo bye byalinganga kukuloba ngege oba mmale gale mu mwigagule gwe beta mpologoma era nga gavaawo Luisi ajja kule yasomoka kule yajja kule mu bagwere era ebugwerawo galigo abayise ngobi galigo abayise igaga olwokuba nti omwami ono yali musaale ino kuba yali yabadda n'eryato webeta ku mwalo galuyi gansi ayina ngonde ng'asaabala yajagala yafurumamu kule ku bugwere era ono kikobebwa nti ne mu kufa kwe tiyafuira kuno mu Busoga be era yafuira bugwere eruuyi eyo era abayise ngobi baje eyo na irenga abandi bafukamu abayise mugwere era enkuna eri eyo gyebeta tadamiri ebintu bibitirivu ebyewunisa gano mu Busoga era nga bwe twidde okutandika okubiringaku nga bwenkobye nti ensozi mbitirivu ebibira byalinga bibitirivu engolo mbitirivu n'enanda daifwe edetoloire Busoga yali ya mugendo ino era Busoga kyali kya magero olwokuba nti kyali kyererezi wabula Buganda nga bwenkobye nti Buganda yayinanga ino okufugaza wabula kuno bwe yayinanga okufugaza munanga yayagana mu baidukulu b'ebunolo era aho twavaawo twatandika ani okola omukago era kyevobo n'abasogaye baava gano bajja balambibwanga abandi bajja Buganda eyo munange eri ekika ekyabenvubu ekyemengo ekyali kyene lusozi olwo wabula kabaka bano baase kabaka abeira abasookawo munange tebalinganga amengo
gano kikobebwa nti Abasoga okutandika okola omukago kwali ku Kabaka Suuna eyasooka gano ye yali ngati amanaggalabi eyatyamanga enaggalabi kikobebwa nti Abasoga baali bagambibwa era batoloka oleni gakobera mwina ati tulikwenda kubita gano ole yakoba mwina ati akabira ako koli kubitamu gangulu ku Majestic Plaza galiwo akasozi era gali ekibira ekyali nga tikibitikamu era nga kyaidula Mpala Omusoga yakoba ati tienda kubitaawo galu yawo galiwo akakabira kaki Kampala ere ekintu oberi na Kampala munangeri yaida lyatandika okubanga lyatuukirira mu matu ag'abantu nkobe nakobera nti programu eno banaifwe nenda kusima Busoga tourism heritage era nenda kusima obwasha bazinga bwa Busoga nenda kusima banaife abatuvuddirire Rupia nenda okusima banaife aba subscribinga ku YouTube channels daifwe TikTok pages daifwe nagandi era nenda okusima omumbeda namutamba Hereni okubanga ovire munange okutandika okwidukira bakidada baifwe engolo obe ebintu ebyamadolbe ebintu ebyewunisa badada baifwe bye bakozesanga niye batukiranga eri ambuza era abantu batira okumbuza ati Abalangira bano okuva ebunolo balyanga ki ng'enemere ensakirize kali kwida ndakujeta nsakirize na irengo omuzungu bwe yaida yatandika okwenda otusiima olw'obwongo bwaife yatandika okwenda okutwingizaamu ebintu ebibye okwaniriza kalukye byaibwe ate ng'eyo yaife tuli kugivaaku moba badada baifwe bye baasabanga baabifunanga kiba kitegeeza nti bo bonabona baazikirira sitaani munange toli sitaani kalukya esigala kalukya kitegeeza endya enambala neneeyisa tina kindi n'ebikolwa